berjumpa lagi sama aku. Nah, di video kali ini aku mau ngajakin kalian makan mie Gekikara Ramen. Yang ini nih guys, nih. Kayaknya sih pedes banget ini. Tadi juga aku buatnya kayaknya ada wijen-wijennya. Dan di sini juga aku tambah 3 telur setengah mateng. Pasti mantul banget ya guys. Oke, nggak usah lama-lama lagi, langsung aja kita sikat guys. Di sini aku punya telur setengah mateng. Kita belah ya. Kayaknya yang ini udah hampir mateng ya guys. Yang setengah mateng nih guys. Wow, guys, telurnya setengah matang. Di sini juga. Wow, telur setengah matangnya guys, mantap banget. Oke, gak usah lama-lama lagi, langsung aja kita sikat guys. Mau coba telur setengah matangnya dulu, kayaknya enak banget. Mie pedas campur telur setengah matang tuh guys, meleleh. Tekstur mie-nya kayak gede-gede gitu. Aku mau telurnya. Wow. Kalau menurut aku sih kurang begitu pedas, cuman lumayan lah ya untuk yang suka pedas, tapi nggak sepedas mie samyang sih. Wow, tapi lumayan pedas guys. Ini telur yang hampir matang tadi. Enak.
Mayonnaise pedas guys. Wow. Guys, jadi guys. Masuk dulu guys. Matang. Habis guys. Aku kira tadi nggak begitu pedas, ternyata lumayan pedas juga di akhir. Baiklah, sampai sini dulu video kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komen, dan berikan komentar kalian di bawah makanan apa yang harus aku makan selanjutnya guys. Sampai sini dulu video kali ini, bye.